2 Disember 2019 ni phung Mumbai ni Mahim Beach salbrum ni kahaino ar jagao morning walk khlaitui berailajak joto te ar jagao berai tongnai khoroksa borok ni nojor o beach kinaro khlaijak kaisa suitcase bag kufur khlai ar jagao nasikjaktui wngkha o bag bo kisi tui tui kochogoi phaima hai samudro tui hinkhe bo sak sahos khlaiui ganao thangka bag ni tei sak saijungno o bag bisingo tamo tong hinui khulugui naikha jepur bo o bag no khulugui naio apur belai kheno bo sak kirijago tei kwchangma bwthrai thaijago sago amsukke kirijak khabo a jorao bo dakti khlai no bisi leryaui Mumbai police no call khlai rebo tei Mumbai police bo aro logi no sokphai paio Mumbai police rok phaiui a bag bisingo tamo tong hinui jaspartal khlaimani yagulo nukha ar jagao yak tan sujak tei yakung kaisa tan sujak aboni logi ri rok bo tongo o yak tan sujak yakung tan sujak no o ri bai khopsaui a bag o dajak hinui saimankha te haike bag o khobui samudro o khiklai rekhana jate kebota mantun hinui phiaba unfortunately beach ganao phaiui tui o kochogoi phaikha police rok a jorao belai kheno wanajakha bahaike naitugui tiklai mannai o yakung kocho tei yak kocho saboni bo wngkha hinui tei ar jagao kuno identity proof kwrui tei mang rok bo kwrui bokhorok rok bo kwrui sinima tui khlaiui aboni ukulok ni kahini tamo tei sabo bai bwtharjakha tangwi bwtharjakha obo joto uansuk mungo simise hai wngkhana hinui phiaba asolo hingkhe kunu phano saui manya hinkhe police rok ni bagui mo cases belai kheno confusing cases wngna thangui tongo tamni hingkhe ar jagao identity proof kwrui wngma bai borok saboni bo yakung kocho wngkhana obo saimanani belai kheno tugui thangkha hinkhe norok tini ni o cases naimani yagulo norok bishes khlaiano je jesuk phano crime kotor chalak phano wngthun police rok patali phano kariui tikhlai tubui mano police jodi bongni ichha wngkhai phaidi hinkhe o story ni hwijak koktoma rok no saiman lainai hinkhe story no changnani swkang jotono puila koinani muchungo ani channel o kwtal hingkhe channel no subscribe khlai di tei pas ni bell icon all no sinano bo tapok di tamni hinkhe jotoni slai swkang norok thani ani video soguinani bagui tei video no chajakha hinkhe like share comment khlainani bo tapok di phaidi hinkhe bisi yang ayang kok saya kwrui video no chenglaisingnai jepur police rok marim beach o amo haikhe bag kalaijak mankha afuru gotako rongchaloknai tei machuaro aromnai rok no ar jagao rom nuhunui tubukha jotono no a jagao samudro ni elaka tongma jagao search operation rok shuru khlaio je ganagini elaka eba khiba para rok tongmani police omo bishes khlaio je body ni kaini part siman hingkhe teibo part bo khiklaijak rok manano beach kinar abagui borok search operation shuru khlai laikha naitungnani bagui aboni bagui no borok ar jagao help thanka gotakhor tei machuara rok no haike borok naituk laikha haipano naitugui phano kunu phano man liya police ganagini ni je police station tongmani or jagao missing diary report list rok check khlaio je 48 hours ni bisingo keboda missing diary report rok seifaikha hinui phiaba or jagao bo chesta khlaimani yagulo bo police rok ni yago kuno surak manliya tei 48 ঘন্টা ni bisingo ganagini je thana o kebo phano missing diary report seijakya tabuk hingkhe police rok ni thani o thwimani mystery no solve khlainani belai kheno kutuk wngui kasai phaikha o cases rok yagulo kheno police rok o cases no crime branch no yafarui ryo borok solve khlaitun hinui jotoni slai swkang crime branch rok o bag o je yak kocho manmani obono kaham khai analyze khlaio borok ni investigation shuru khlai ryo tei saimankha borok o yak kocho manmani obo 4-5 din swkangni kwthai hinui
Police rok a suitcase no khulugui naimani yagulo kaisa white color ni shirt black color ni pant tei red color ni sweater mankha dajak. Police rok ni thani o sweater tei pant no to kuno bo manliya haipano je shirt kufur tongmani ar jaga o je jaga o supri o ar jaga ni dukan ni tag thepajak abo nukha. Dukan ni bumung wngkha elmo menswear aboni tag thepajak ar jaga o abo Mumbai ni no kaisa shop. Police jotoni slai sekang elmo menswear o thango tei ar jaga thangai ar jaga ni owner no songui o shirt no suprimani bagui nini oro sabo sabo phaikha hinui. Hinkhe a tailor pula sekang bini je khata list soi narwkmani obono tikhlaio norok to saina manna je kuno ri subna thangka hingkhe ri tukra sonarwgui tei slip tukra narwgui borokni aro tonirwmani borokni khata o. Amo haikhe no bobo check khlaikha ar jaga kuno mo hai matching ri rok suprima de tong hinui. Kwbangma naitokmani yagulo dukandar ni yago manui thango o bill ni shirt o je shirt tubui phaimani oboni je tukra tei a bill rok. Ar jaga ni hoite saimani thango ar shirt saboni phiaba ar jaga o a borok ni bumung simi se swijak tongo tei bini address rok rwjakya. Ar jaga kuno mobile number tei address rok register khlaijakya sudo bini bumung simi se rwjak. Orono hoite saimanka je borokni mangkwthai tukra manmani yak kocho yakung kocho bini bumung wngkha benet rupalo hinui. Hinkhe sudo bumung bai simi Mumbai hai town kotor o amsuksa borok kwbangma o benet rupalo no naitungnani belai kheno police rok ni thani o kok kotor wngui achai phaio aboni bagui no benet rupalo ni bumungui Facebook o borok search khlailaikha. Search khlaimani yagulo o bumungni borok hajar hajar nukjagui phaikha. Phiaba borok o bumung no rwui man nailai tonglaikha o ribai bo borok maichung no hinui. Kwbangma chesta tei struggle khlaimani yagulo kaisa photo o nugui mankha je a suitcase o je red color ni sweater dajak tongmani kaisa benet rupalo ni bumungui ar jaga o bo same sweater no chumjak nukha. Tei police rok uansuklaikha na wngthon wngyathon obono wngna hinui. Aboni yagulo kheno bini ID rok no check khlailaikha bini ID o to kuno manliya haifano kaisa photo o hingkhe bini samung khlaimani I card rijak tei I card o address tei numbers rok bo rijak. Police rok rogui no a mobile number no twiwi location trace khlaio phiaba location trace wngya a number bai. Phiaba je a address I card o rijak tongmani a address no thangna hinui uansuklaikha police rok. Uansukma twibo ar jaga o thangui sogoikha police rok. O address wngkha Mumbai ni Central Coast East ilaka o. Police ar jaga o sogui o tei ar jaga o sogui nok no nukmani yagulo thanglaikha borok tei ar jaga o doga o nukha tala rijak. Amsuk jora phaibo police rok ni yago kuno nangliya abogui agar ni gini tongnai asporos ni borok rok no swngkha tei police rok a photo no phunukmani yagulo gana gini ni borok rok saka je norok borok naituk tongmani obono bini nok tei 4-5 jora romui o borok kwmajak nukya hinui saka bini nok gana gini ni borok rok. O borok no tei tebo jaspatal khlaimani yagulo saimanka o borok ni khoroksa bwsajwk bo tongo. O bwsajwk ni bumung wngkha Aradhya Patil tei bobo haino 4-5 jora romui kwmajak nogo kwrwi hinui saimankha. Amsuk jora phaibo borokni yago kuno nangliya wngma bai tei o Aradhya Patil bo biyang kwmaka kuno phano saimanya abagui borokni nok ni tala no bokogoi bisingo investigation khlainani hinui uansuklaikha. Police rok jephru nok ni tala bokogoi nogo haba afuru ar jaga o nugui mankha nok ni joto manui khwnui rok ulta pulta angjak tei ar jaga o thwi rok bo thokchathomnui klaijak tei amo kahai situation no nugui police rok tamo hai wngjakha. O nok ni hoite no kuno mungsa mungsaswk wngui phataro twlangkhana hinui uansuklaikha. Aboni yagulo kheno kisa jaspatal khlaimani yagulo a nok bisingo kaisa diary mankha a diary wngkha Aradhya Patil ni tei a diary o swijak tongo ano maap khlai ridi ano je borok jere phansini hoito to rikha log rikha a borok no bwtharwi paikha hinui a letter o swijak.
Hingke or jagon hoite saimankha je borokni mangkthei yak tokra yakung tokra manmani abo no bini bwsajwk no bwtharka hinui. Amoni yagolo police rok o angle no sanbin khlainani suru khlailaika police rok jotoni slai swkang are dia patil ni mobile number no trace khlainani naikha tei trace khlai saimankha abo gatkopor elaka o hinui. Saimanmani yagolo police bisiler yakarwi gatkopor elaka o logi logi no thanglaikhya. Tei ar jaga no haite are dia patil no bo romoi naharka romoi naharwi swngmani yagolo police rok jotoni slai swkang swngkha are dia patil no tangwi nok ni hoite khar hinui. Tei nini bupha hingkhe bor jagao oboni swngmungni phirokmung kaham khe riwi manliya are dia patil. Police rok haike swngmang are dia patil paithago khub kengnani nangkha bono bini bupha no bwtharo hinui. Hingke tabuk swngmung hingke obo si je khoroksa bwsajwk khoroksa bupha no bahaike bwtharwi man hinui. Oboni ukolog ni reason swngmani yagolo are dia patil sakha are dia patil afro saka buni umor 19 bochor hinui tei 5-6 bochor swngkang bono adopt khlaina harkha bini bupha hinui abo bini bupha asoliya tei beni tribal ni bihik mangni tongo o mangni bai no bo kakjak saichung tongo tabuk hingkhe bini bwsajwk bai simi no. Tei bini je khorcha nangmani bwsajwk ni joto pura khlai tongo porinani chanani nangnani ri chumrok ni joto rang rwwi tongo bini bupha. Agite jotono thik no tongmani phiaba twrwk hingkhe bini bupha ni character rok bo tamo kahai wngkha bini bupha wngkha khoroksa musician jere phurung hingkhe bono kaham kheno pusi tukha phiaba bini je phuru 19 bochor wngkha sikla sokha afro hingka no bini nojor hamya ongrwk wngwi phaikha bini bwsajwk ni sakao. Omo haike no bo twrwk bini bupha phatai bono harassment rok khlaika tei omo haike no salsa are dia mandiro thangkha mandiro thangwi khoroksa chwla 16 bochor umor bai malaikha bini sai 2-3 bochor ni cherai bai tei ar jagao malai laiwi borok sina laikha tei number rok exchange khlailaika tei kok sathai borok hamjaklai bo thanglaikha kusuk phano bini slai. Tei haike bini joto problem ni kok no samani yagolo o chwla saka bono nongta wana dini ni je problem tongmano ang ses khlai rinai nong kaham khe no tongwi mannai ulo hinui. Haike borok 26 November 2019 ni salo jephuru beni tribal o nog ni hoite phataro ongkhorwi thango afro kheno o are dia je boyfriend tongnai bini nogo habwi hwijagwi tongikha tei jephuru beni tribal o sarik digi o phaio afro kheno are dia ni boyfriend are dia tei beni tribal borok khoroktam belai kheno walai laikha kok banglaikha tei o walai phuru rok no are dia ni boyfriend no yak tisanani naikha bupha. A jorao are dia o bini bupha ni bokhorok gomani kwrak bai bui rwkha a jorao no beni tribal o ar jaga o lengwi thangkha. Aboni yagolo kheno borok langma joya hinui chakor bai ralaikha bwtharlaika hingkhe obono mangkwthai no bathroom o kwlangwi thangha je thwi rok tongmani ar jagao kochok thangton hinui aboni yagolo kheno borok khoroknwi market o thangwi da kotor rok pai tulaikha bono rawi bag o danai tei ar bag o dawi thikana khlai rinai hinui haike borok joto karnama khlailaika hinui bwrwi joto khub kengkha.